Today's story is about a surprise that changes everything. This story, in both Spanish and English, teaches you to discuss the weather like a native with these Spanish climate terms, which is useful for understanding daily conversations and planning activities. You can listen to this story while you go about your day. You don't need to watch the screen. Natalia mira por la ventana de su oficina. Natalia looks out the window of her office. Did you hear how Natalia is looking out the window? This sets the scene for discussing weather, as people often observe the weather through windows. Let's listen again and imagine Natalia looking outside. Natalia mira por la ventana de su oficina. Ella sueña con un futuro diferente. She dreams of a different future. Ella sueña con un futuro diferente. Quiere predecir el clima, no archivar papeles. She wants to predict the weather, not file papers. Quiere predecir el clima, no archivar papeles. Qué aburrido es este trabajo. How boring this job is. Qué aburrido es este trabajo. Quiero ser meteoróloga. I want to be a meteorologist. Quiero ser meteoróloga. Hola, Natalia. Hello, Natalia. Hola, Natalia. ¿Cómo estás? How are you? ¿Cómo estás? Hola, Elena. Hello, Elena. Hola, Elena. Estoy bien pero cansada de esta oficina. I'm fine but tired of this office. Estoy bien pero cansada de esta oficina. Entiendo. ¿Vamos a nuestra clase de meteorología hoy? I understand. Are we going to our meteorology class today? Entiendo. ¿Vamos a nuestra clase de meteorología hoy? Sí, es lo único que me emociona. Yes, it's the only thing that excites me. Sí, es lo único que me emociona. A mí también. Me too. A mí también. Mira, hace sol ahora. Look, it's sunny now. Did you catch the weather expression Elena used? She said, hace sol, which means it's sunny or, literally, it makes sun. This is a common way to describe sunny weather in Spanish. Let's hear it again. Mira, hace sol ahora. ¿Qué tiempo crees que hará mañana? What do you think the weather will be like tomorrow? ¿Qué tiempo crees que hará mañana? No sé, pero quiero aprender a predecirlo. I don't know, but I want to learn to predict it. No sé, pero quiero aprender a predecirlo. Yo también. Me too. Yo también. Vamos a clase. Let's go to class. Vamos a clase. Ellas caminan hacia la escuela. They walk towards the school. Ellas caminan hacia la escuela. El cielo cambia rápidamente. The sky changes quickly. El cielo cambia rápidamente. Oh no, parece que va a llover. Oh no, it looks like it's going to rain. Did you notice how Natalia expressed that it might rain? She used va a llover, which means it's going to rain. The verb llover means to rain. Listen for it again. Oh no, parece que va a llover. No tengo paraguas. I don't have an umbrella. No tengo paraguas. Yo tengo uno. I have one. Yo tengo uno. Te lo presto. I'll lend it to you. Te lo presto. Gracias, Elena. Thank you, Elena. Gracias, Elena. Eres muy amable. You are very kind. Eres muy amable. De repente empieza a llover fuerte. Suddenly it starts to rain heavily.
Did you hear what happened suddenly? The narrator said, Empieza a llover fuerte, which means it starts to rain heavily. This is another way to express rainy weather. Let's listen once more. De repente empieza a llover fuerte. Natalia sonríe emocionada. Natalia smiles excited. Natalia sonríe emocionada. Captivated by this story? Give it a thumbs up and subscribe for more stories in a similar vein. Están en la clase de meteorología. They are in the meteorology class. Están en la clase de meteorología. El profesor habla sobre el clima. The teacher talks about the weather. El profesor habla sobre el clima. ¿Notaron el cambio del tiempo hoy? Did you notice the change in the weather today? ¿Notaron el cambio del tiempo hoy? Sí, profesor. Yes, professor. Sí, profesor. Primero hacía sol y ahora llueve. First it was sunny and now it's raining. Did you catch how Natalia described the weather change? She used hacía sol. It was sunny, and llueve. It rains. These are two key weather expressions. Let's hear them again. Primero hacía sol y ahora llueve. Excelente observación, Natalia. Excellent observation, Natalia. Excelente observación, Natalia. ¿Qué más puede pasar con el clima? What else can happen with the weather? ¿Qué más puede pasar con el clima? Puede hacer frío o calor. It can be cold or hot. Did you hear the two weather conditions Elena mentioned? She said, hacer frío, to be cold, and hacer calor, to be hot. These are important expressions for temperature. Listen again. Puede hacer frío o calor. Y puede estar nublado. And it can be cloudy. Did you catch the weather condition Natalia added? She said, estar nublado, which means to be cloudy. This completes our set of basic weather expressions. Let's hear it once more. Y puede estar nublado. Muy bien. Very good. Muy bien. Hoy aprenderemos a predecir estos cambios. Today we will learn to predict these changes. Hoy aprenderemos a predecir estos cambios. Después de la clase, Natalia y Elena hablan sobre sus planes. After class, Natalia and Elena talk about their plans. Después de la clase, Natalia y Elena hablan sobre sus planes. Elena, ¿qué haces mañana? Elena, what are you doing tomorrow? Elena, ¿qué haces mañana? Mañana trabajo. Tomorrow I work. Mañana trabajo. ¿Y tú? And you? ¿Y tú? Yo también trabajo, pero quiero practicar meteorología. I also work, but I want to practice meteorology. Yo también trabajo, pero quiero practicar meteorología. ¿Cómo vas a practicar? How are you going to practice? ¿Cómo vas a practicar? Voy a mirar el cielo y tratar de predecir el tiempo. I'm going to look at the sky and try to predict the weather. Voy a mirar el cielo y tratar de predecir el tiempo. De repente el teléfono de Natalia suena. Suddenly Natalia's phone rings. De repente el teléfono de Natalia suena. Es su jefe. It's her boss. Es su jefe. We're curious about your progress. How much Spanish have you learned so far? Comment and let us know where you are in your language journey. Natalia, necesito que vengas a la oficina mañana temprano. Natalia, I need you to come to the office early tomorrow.
Natalia, necesito que vengas a la oficina mañana temprano. Pero mañana es mi día libre, jefe. But tomorrow is my day off, boss. Pero mañana es mi día libre, jefe. Lo sé, pero es importante. I know, but it's important. Lo sé, pero es importante. Tenemos una reunión grande. We have a big meeting. Tenemos una reunión grande. Entiendo, pero tengo planes para estudiar meteorología. I understand, but I have plans to study meteorology. Entiendo, pero tengo planes para estudiar meteorología. Meteorología, ¿por qué estudias eso? Meteorology, why are you studying that? Meteorología, ¿por qué estudias eso? Es mi sueño ser meteoróloga. It's my dream to be a meteorologist. Es mi sueño ser meteoróloga. Pero tienes un buen trabajo aquí, Natalia. But you have a good job here, Natalia. Pero tienes un buen trabajo aquí, Natalia. Sí, pero quiero cambiar mi vida. Yes, but I want to change my life. Sí, pero quiero cambiar mi vida. Piénsalo bien. Think it over. Piénsalo bien. Te espero mañana. I expect you tomorrow. Te espero mañana. Natalia cuelga el teléfono. Natalia hangs up the phone. Natalia cuelga el teléfono. Mira a Elena con preocupación. She looks at Elena with concern. Mira a Elena con preocupación. ¿Qué pasa, Natalia? What's wrong, Natalia? ¿Qué pasa, Natalia? Mi jefe quiere que trabaje mañana. My boss wants me to work tomorrow. Mi jefe quiere que trabaje mañana. No puedo estudiar. I can't study. No puedo estudiar. Oh no. Oh no. Oh no. ¿Qué vas a hacer? What are you going to do? ¿Qué vas a hacer? No sé. I don't know. No sé. Quiero ser meteoróloga, pero necesito mi trabajo. I want to be a meteorologist, but I need my job. Quiero ser meteoróloga, pero necesito mi trabajo. Natalia mira por la ventana. Natalia looks out the window. Natalia mira por la ventana. El cielo está nublado como su futuro. The sky is cloudy like her future. El cielo está nublado como su futuro. This method works because it's both effective and fun. Stick with us daily to experience the full benefits. Al día siguiente, Natalia va a la oficina. The next day, Natalia goes to the office. Al día siguiente, Natalia va a la oficina. Hace frío y está nublado. It's cold and cloudy. Did you notice how the narrator described the weather? They used hace frío, it's cold, and está nublado, it's cloudy. These combine temperature and sky condition. Listen again. Hace frío y está nublado. Buenos días, jefe. Good morning, boss. Buenos días, jefe. Estoy aquí para la reunión. I'm here for the meeting. Estoy aquí para la reunión. Gracias por venir, Natalia. Thank you for coming, Natalia. Gracias por venir, Natalia. Tengo una sorpresa para ti. I have a surprise for you. Tengo una sorpresa para ti. ¿Una sorpresa? A surprise? ¿Una sorpresa? Sí, hablé con el equipo. Yes, I spoke with the team. Sí, hablé con el equipo. Queremos apoyar tu sueño. We want to support your dream. Queremos apoyar tu sueño. ¿De verdad? Really? ¿De verdad?
No entiendo. I don't understand. No entiendo. Puedes trabajar medio tiempo y estudiar meteorología. You can work part-time and study meteorology. Puedes trabajar medio tiempo y estudiar meteorología. Muchas gracias. Thank you so much. Muchas gracias. Esto es increíble. This is amazing. Esto es increíble. En ese momento, Elena entra a la oficina. At that moment, Elena enters the office. En ese momento, Elena entra a la oficina. Natalia, vine a apoyarte. Natalia, I came to support you. Natalia, vine a apoyarte. ¿Cómo estás? How are you? ¿Cómo estás? Elena, estoy muy feliz. Elena, I'm very happy. Elena, estoy muy feliz. Puedo trabajar y estudiar. I can work and study. Puedo trabajar y estudiar. Qué buena noticia. What great news. Qué buena noticia. Y mira, ahora hace sol. And look, now it's sunny. Did you hear how Elena described the current weather? She said, hace sol. It's sunny, returning to our first weather expression. This shows how the weather changed throughout the story. Let's hear it one last time. Y mira, ahora hace sol. Sí, el día está hermoso. Yes, the day is beautiful. Sí, el día está hermoso. Como mi futuro. Like my future. Como mi futuro. Natalia sonríe. Natalia smiles. Natalia sonríe. Mira por la ventana. She looks out the window. Mira por la ventana. Su nueva vida como meteoróloga comienza. Her new life as a meteorologist begins. Su nueva vida como meteoróloga comienza. If you're ready for more, just click on the video here and let the next story captivate you.